Þetta er byggaræfinturinn lokið. Við gáum við samt svona að þínu gömlu félögum bara ágætisleik. Já, því miður í lokið. Það hefur verið gaman að fara í Evrópukeppni á næsta ári. Já. En hérna, já, við vorum að spila nokkuð vel og ég held að við höfum svona komið um óvart með varnarleiknum okkar svolítið. Mm. Og það bara virkileg bara átt í okkar mönnum. Ég held að það hefur erfitt að spila okkur svona. Já. Því miður voru ekki svona á móti Stjörnunni. Nei. Og það gæði stórt tap. Það var náttúrulega þannig hörmulegur leikur. Já, það var vægast sagt. En við skulum ekki tala hann, sem betur fyrir kom þessi, stutt á eftir mm. og gátum reyða okkur aðeins upp núna og gerðum það. Já. Þú náttúrulega gjörðs ekki víkingana og hefur auðvitað mótir að liðinni klefa fyrir leik. Já, við tókum náttúrulega taktíkfund klukkutíma og korteri fyrir leik og lögðum upp planið þá. Já. Og það bara svínvirka. Það greinilega ekki meira en að tími í dag en það. Nei. Já. Það var það í seinni hálfleiknum voru svona 4-5 mörgum undir en Það hefði verið gaman að sjá þessi færi sem þú voru að hlöf vítaskot í vaskinn og annað Já, já Þess að gefa þeim svona, já, koma snarði Já, svo náttúrulega lendum við því að tveir bestu með liðsins var rauðspjald Já, hvað var það? Eru, ég sárindar ekki, hérna, síðustu tvæmyndunar í Óla Nei Þannig ég get ekki alveg sagt hvort það verið tværi ekki en hann hefði átt að fá rauð til fyrri þann, hérna Tækla eitt leikmanninn hérna greipum lappinn á honum Já Þannig ég vil meina mitt rauðaspjald hafi verið hérna svona uppbót fyrir það Já Mér finnst að hámark tvær myndir en maður þarf nú stundum að vera ósammála Þeir voru bara ákveðnir í því að þetta væri bara beint rauð spjald Já, ég var búin að gera nákvæmlega sama broteld í 4-5 sinni leiknum mm. og það geins sinni búin að fríkast þá fekk svo rauð núna Já Þannig ég veit ekki hvort þetta litið verri út eða hvað sko en mér fannst þetta aldrei rauð Þú varst og já, skegg rættir þetta hérna lengi við rítraborðið við dómarana Áttu hún á því á leikbanni eða? Ég ætla að vona ekki, ég segist alltaf ekki að setja nein meðmælum það á skýsluna En annars setti ég bara Svavar Arnar uppi, Svavar er fluttur í bæinn, hann er að stutta bara Já, já, svo leys Fínt að fá svona leik bara svona innan í deildina? Já, þetta er bara gott fyrir okkur að fá smá fæti í okkur og vilja og sjá að við erum ekki langt frá þessu Þráttur á ævun lítið og annað Það bara skiptir svo miklu máli í handbolta að nenna að leggja sig fram Nenna að berja sem ein heil Já, það tekst, þá alltaf verið að spila við, alveg sama hvað þú heitir sem mótir í. Já, tekur það.